Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Bu kafamdaki özellikle Hint havlusunu bugün sizin için seçtim. Çünkü bugün sizlere cilt bakım rutinlerimin ilk başlangıç noktasından başlayarak sonuna doğru devam edeceğim. Nasıl? Yani doğal yöntemler, kozmetik yöntemler, dermatolojik yöntemler ve tabii ki profesyonel yöntemler. Hepsini ayrı ayrı videolarda çekeceğim. Daha ne yapabilirim? Yani daha ne yapayım? İnşallah işinize yarayan şeyler olur. Bunların hepsi denediğim, test ettiğim şeylerdir. Tabii ki siz mutlaka eğer bir dermatoloğunuz varsa, eğer cildinizde bir problem varsa mutlaka danışın. Sonra bana şey yapmayın yani. Çemkirme diyecektim, olmaz. Evet. İhtiyacımız olan malzemeler: 1 tatlı kaşığı kil, 3 tatlı kaşığı süzme yoğurt, 1 tatlı kaşığı buğday nişastası. Buğday nişastasını zaten yoğurtla birlikte marketten bulabilirsiniz. Kili de çok rahatlıkla aktarlardan bulabilirsiniz. Şimdi bütün malzemelerimizi bir kasede karıştırıyoruz. Ve içerisinde yoğurt olması sebebiyle, buğday nişastası olması sebebiyle ciltte gerçekten renk eşitliği sağlayan bir maske. Aynı zamanda kilin ne kadar cildi temizlediğini de zaten sıkılaştırdığında hepimiz çok iyi biliyoruz. Artık onları anlatmayacağım. Bu karışımı belki biliyorsunuzdur. Sevgili Şems abladan öğrenmiştim ben bizim programa geldiğinde. O günden beridir de sürekli kozmetik kullanmayı da sevmiyorum. Zaman zaman kozmetik cildimin ihtiyacına göre, zaman zaman da böyle doğal ürünleri de tercih ediyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım bunu. Şimdi bana sürekli soruyorlar, diyorlar ki işte siyah noktalar için ne yapabiliriz? Ya bir kere şöyle bir şey yapın. Siyah noktalarınızı önce bir dermatoloğa gidin, onları bir temizletin, ama siyah nokta neden oluyor? Önce buraya gitmek lazım. Neden oluyor? Cevap verin. Mustafa, neden oluyor siyah nokta? Hiçbir fikrin yok. Tabii. Siyah nokta cildimizi temizlemediğimiz için, yeterince temizlemediğimiz için cilt bakım malzemeleri, kullandığımız bütün ürünlerin ciltte kalmasıyla oluşan ve dışarıdaki etkenlerde hava, her şey olabilir, yani bütün o duman vesaire, yani cildin kirli bırakıldığı anlamına geliyor yani siyah nokta. Sivilcelerde, yağlı ciltlerde çok fazla oluşur. Sivilceler için de yine tariflerim olacak. Bazı tariflerim olacak özellikle genç kızlar için. Hatta çok basit sivilce kurutucular da size önereceğim. Ama ondan önce bugüne dönelim. Hangi maskeyi sürerseniz sürün, cildinize ne sürecek olursanız olun, mutlaka cildinizi temizleyin, tonikleyin. Ama öyle yalan dolan değil, gerçekten derinlemesine temizleyin. Peelinginizi kullanın, ne bileyim işte köpükleme yapıyorsunuz, işte sabunla mı yıkıyorsunuz, neyle temizliyorsanız temizleyin, mutlaka sonunda tonikleyin. Tonik de çok güzel cildi sıkılaştırır bu arada. Ben yani sürekli mesela her sabah akşam mutlaka temizledikten sonra tonik kullanıyorum. Şimdi cildimize şöyle bir şey uygulayacağız. Ben evde kullandığım serumlarımı, kremlerimi özellikle gece vaktinde dinlenmeye yattığımız ve hücrelerimiz yenilendiğinde, yani bu benim yaşım için yenilenme pek geçerli olmayabilir ama yenilenen ciltler için özellikle gece maskeleri falan yaptığım zaman Burol'u kullanıyorum. Burol'un içinde böyle üzerinde minik iğnecikler var. Bunlardan hiç korkulacak iğnecikler değil. O kadar ince ve küçükler ki. Bunun yaptığı görev ise şu: cildimizde gezdirdiğim zaman cildimizin gözeneklerini bir tık daha açarak kullandığımız maskelerin, serumların çok daha fazla cilde nüfuz etmesini sağlıyor. İşte gece yapın dememin sebebi de cilt yenilenip o maskeyi içine aldıktan sonra zaten gözenekler yavaş yavaş sıkılaşıp sabaha kadar kapanacaktır. Bazı maskeler, bazı serumlar bundan sonrasında cildinizi yakabilir. Yaktıkça zevk alın. Yaktıkça zevk alın, çünkü bu demek oluyor ki iyice içeriye kadar işledi. Bu şekilde kullanıyoruz. Bunu da aynı zamanda internetten bulabilirsiniz. Cilt rolonu falan diyeyim, öyle bir şey diye geçiyor. Ben yazmıştım. İğneli cilt rolonu. Hemen çıkar. Hiç sıkıntı yok. Yalnız lütfen çok bastırmadan kullanın. Aşırı böyle yontmayın. Testere gibi şey yapmayın. Şöyle hafif hafif cildimizde zaten hiçbir acısı yok. İnce ince battığını hissediyorum ama hiçbir acısı yok. Özellikle böyle vitamin falan süreceksem acayip havaya giriyorum. Hemen bu rolonu kullanıyorum. Şöyle her yerine böyle birkaç tur gezdiriyorum. Yalnız alın biraz acıyor, kemikli olduğu için. Evet. Şöyle biraz gezdirdim ve şimdi hemen üzerine istediğim maskeyi uyguluyorum. Hiçbir maskeyi, gözaltı maskesi hariç, gözümüzün altına sürmüyoruz. Çünkü onun için maskeler ayrıdır.
Nasıl yoğurt kokuyorum şu an, nasıl anlatamam. Bu maskeyi normal ciltler haftada 1-2 defa yapabilir. 15-20 dakika bekletebiliriz. Eğer hassas bir cildiniz varsa haftada bir kere uygulayabilirsiniz. Ben genelde bazen, benim cildim çok hassas bir cilt değil de çok kuru bir cilt olduğu için böyle maskeleri acayip çabuk emiyor. O yüzden bazen yarım saat, 1 saate kadar, 45 dakikaya kadar bekletiyorum ama Şems ablanın söylediği şey 15 dakika bekletin bunu diyor. Çünkü bunun içerisindeki nişasta sayesinde cildin rengini açma özelliği de var. Bu anlamda da cildin üzerindeki lekeleri de çok iyi geliyor. Yani böyle kozmetikleri çok fazla sevmeyenler, çok fazla cildine bir şey yaptırmak istemeyenler, doğal yöntemi tercih edenler bu maskeyi mutlaka biliyorlardır. Bilmiyorlarsa da eminim tercih edeceklerdir. Şöyle uyguluyorum. Yumurta kırıyor beni şu an. Vallahi öyle bir koktum ki yani anlatamam. Mis. Mis gibi. Şöyle biraz düzgün süreyim. Evet. Maskemiz hazır. 15 dakika bekliyoruz. 15 dakika suratıma bakmayacaksınız, merak etmeyin. 15 dakika sonra görüşürüz. 15 dakika nasıl hızlı aktı geçti bilemiyoruz. Yok vallahi evde böyle bir şeylerle uğraşırken zaten acayip geçiyor. Zamanı çok fazla kaçırmayın. Cildinizi böyle bir eldivenle de temizleyebilirsiniz. Suyla, soğuk suyla güzel böyle masaj yaparak da çıkartabilirsiniz. Ama sonrasında mutlaka nemlendiricinizi sürmeyi unutmayın diyoruz. Ve ben şimdi yavaş yavaş temizliğe geçeceğim. Bu arada videomuz bitecek. Siz de eğer beğendiyseniz beğene tıklayın, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.